Mateo, sura javidi, kuboshela kwa balumanyidile lwandondwa ku Betelehemu. Pele balaba dia Isa, munrinda wa Betelehemu ku Yuda, ndaija mwenya Herodi, wakumanyidila yandondwa kutyoshela kungobo kudyuwa, waisha ku Yerusalemu. Niwe auriri, judi kwavi mwana shajojubadi mwenye jwashina Yuda. Tujiweni indondwa jao kungobo kudyuwa, nituisha kwa ombela. Palabi kenele mwenya Herodi, wabutaga. Wele ni wore wa Yerusalemu. Adi waungange ni ashimilongo la washakulungwa wa dini wa wandu, ni walumanyidirilwa malamuri, wauriri. Kwa biakaba gwile Mesia, ni wanya ola ajanjile. Munrinda wa Betelehemu ku Yuda. Digongwa ini alatite kalembe nabi. Nambo mwe Betelehemu, wanchilambo sha Yuda, mukaeka kadi kore, ganibba mwana kwa mirinda jore jakumanyika jaku Yuda. Pamwe shashika mwenye kuwajo kwa ashinga ashina Israeli wandu wangu. Pele mwenya Herodi, lailare kumanyidila yandondo anchiridiridi. Niwe amanyiria wele munda riene je Jakobo shele ndondo. Watumiria kunrinda wa Betelehemu niwe atite. Jaulen kaushi rieshenene ya kwamba mwanashe. Pashinkanrimane mumanyiri. Pakuti nombe none nyaulenga mbombele. Pele bayampikene mwenye, wanyao wakuiye ditala diao. Nindondo jawajiweni kungobo kudyuwa, javite mbujo mwao. Mpaka jajimi bashanya bamalo gajwadi mwanashe. Pawajiweni ro nindondwa, shagumba dile shirangalalo. Anankuinjila munyumba, wambweni mwanashe na Mariamu mama wao. Anankuinama wambombele. Pele wao gwile makatundu riao ni wampele mituka jakatala. Maganga gaouru ni mitundu jiwidi jaubani wakununjila. Anankwa manyiri ya muragamiria kutiana ujila kwa mwenya Herodi, wao ujile kushilambo shao muhitala dine. Pele balatio kangene, dilaika dia kunungu dia ishidila yurubu muragamirini dia terile. Jimushe, munjigale mwanashe ni mama gweni tidile kwa Egypto. Katame kwele mpaka uneba shinjiradile. Digongo mwenya Herodi, sharrore mwanashe kutiambulaje. Pele ele ajimwishe, wanjigele mwanashe ni mama gwe shilobesha. Niwe abita kwa Egypto. Kwele yate mpaka shiwasha mwenya Herodi. Pele yatende gwe yatita kunungu kwa nabi. Kwa Egypto nabilare mwanangu. Pala manyidile mwenya Herodi kuti, wakumanyidila yandondwa walambwirie, warakadishe. Niwe alamwile kuti waulaje wanashewore yakayudi pa kujabari. Murinda wa Betelehemu ni mwakuandikana mwako. Kubitila muntenga waubatile kwa wakumanyidila yandondo. Pele yatende gwe jwatite nabi Yeremia. Diabika nishe dilowe kurinda warama. Shidilo ni kudanda ula kwe kulungu. Adiara keli wakwa didila wanashe wao. Na kukana kwa vivaria. Digongo wawile. Pele wawile mwenya Herodi, dilaika dia kunungu dia ishe muragamiria yurubu ku Egypto. Ni dia tite. Jimushe, munjigale mwanashe ni mama gweni jaule ushilambo sha ku Israeli. Digongo wawile wanya warakaga kumbulaga mwanashe. Wele ajimwishe, wanjigele mwanashe ni mama gwe, niwe abita kushilambo sha ku Israeli. Nambo, pawabikene kuti, arekelawa akulamula ku Yuda, malo mwa Herodi baba yao, wakwete oga wakwaula kwele. Adiwe amanyirie muragamiri, watiore okumalo gaku Galilea. Niwe abita kula makurinda umo wako kuilanjigwa Nazareti. Pele yatende gwe jatite kulamula milabi. Wele shailanjigweje Nazareti.